Tere taas kõik vaatajad, see on selle aasta viimane video, aastal 2011 muidugi. Järgmine aasta taas, aga et seda aastat lõpetada pauguga, kuigi mitte just sõna otses mõttes, siis tuleb siis näitama ära veel mõned asjad, mis ma leidsin. Nii, alustame kõigepealt sellest, mis siin on. Nagu te näha võite, siis on meil üks Compact Disc Pro lauarvuti, aga see on sees tühi. Miks? Sellepärast, et keegi oli nii kaval, et toiteblokil oli pannud 220 voldi asemel 115 siia ja see retsis natukene toiteblokki ära, nii et enam ei tööta. See on meie toiteblokk, naljaka kujuga, kuid siit saab mõned vooluregulaatorid ja mõned ägedad jupid veel. Nii. Kuhu kohta jäi? Huvitav. Mul on midagi plehku pannud. Ei ole ka. Siin on selle toiteblokki ventikas, mõnus. Võre on ees, täiesti korralik 80mm ventilaator. See on veel kasulik. Siis on meil siin veel emaplaat. Nagu näha, ei ole selle tavaline ühendus, vaid üks kahtlane ühendus, millel on ainult 14 pinni 20 asemel. Siin on ka väike skeem, kuidas ühendada neid jumpereid siin. Mis on meie protsessor? Tegemist on Intel Pentium 3-ga 650 MHz. Selle saab ka veel kasutada kuskil ära. Ja siis on 128 MB TIM mälu. Aga nii palju sellest. Sealt arvutis sain veel ühe floppy. Selle saab ära retsida kunagi. Siis leidsin ühe Max Store 10 GB kõvaketta, mis on teiste töökorras. Kuid millel olev OS on natukene ajadaga. Aasta toodetud on 2017. juuni. See on väike hea kõvaketas, 10 GB. Ja siis sain sealt veel ühe Slim Drive, mida saab näiteks ülearvutil veel kasutada. Tegemist on Compact CD-ROM Drive mudel. CRN 8241B, kui kedagi huvitab. Ja siis on muidugi siin üks naljakas ühendus ka, mis Slim Drive'ile on vajalik. Nii et nagu näha, siin pole ühtegi vooluühendust. Aga nüüd läheb ainult paremas. Kui keegi arvaks ära, mis asi see on. Kui te arvasite, et see on kõvaketas, siis on teil täielikult õigus. See on minu arust maailma kõige suurem kõvaketas, mida ma siia maani näinud olen. Võrreldes näiteks selle Compact Desk Pro arvuti paksusega, siis see kõvaketas on sama paks kui see arvuti ise. Ja suuruselt on ta nii suur. Või siis näiteks VHS-iga võrreldes ta katab VHS-i ära, sest ta nii lai. Ja paksusest ei tasu üldse rääkida. Hale. VHS on lihtsalt hale. Või siis võrreldes selle Slim Drive'iga. Milline suuruste vahe. See on küll sama lai ainult. Aga kuna meil on ka olemas kõvaketas, mida sellega võrrelda, siis... Ei no, mida ainu? Ei no, jah. Nii. Tegemist on siis kõvakettaga. Kahjuks ma ei tea, kui suur see on. Ja selle ühendusi mul ka kahjuks hetkel ei ole vist. Tegelikult peaks need ühendused isegi olema. Mul on isegi kaart selle jaoks, mis sellele kaasa läheb. See veel töötab kuidagi. Aga ta teeb päris korraliku häält ja kuna tal on neli ketast sees, siis... Jah. Nii, kuna neli ketas, siis teeb ta päris korraliku häält. Ja kuna meil on siin üks toiteblokk,
siis teen teile ka kohe demo, kui mul õnnestub see toiteblopsi ohendada kuidagi. See ei ole vaikne kõva ketas. See on nii, nii lärmakas, et lausa õudne. Nii. Kuid kõikide leidude krooniks on siiamaani see. Nagu te näha võite, siis on see Samsungi LCD monitor. Just seda, mida mul oleks vaja on. Tegemist on Syncmaster 70 N-iga. Mul endal on 70 V. Ja ta on musta värvi. Nagu näha, siin on meil nupud kõik. Menü, heledus, kontrast, enter, auto, süsteem ja muidugi power. LED on muidugi kole väike. Ja muidugi tegemist on Samsungi omaga. Tal on mõned kriimutsi, kuid need eriti ei sega. Need tulid pigem transportimise ajal. Aga monitor on täiesti töökorras. Ma ise ka imestanud seda, sest kui ma seda seal märkasin, siis ma mõtlesin, et see kõik korras ei saa olla. Kui panin juhtme taha, siis avastasin, et ooo, täiesti töökorras. Nii et, vau! Keskkonnajaamas on uued ajad tulnud. Juba LCD monitorid viiakse sinna, nii et noh. Pole paha üldse. Aga nüüd meie tavalised ühendused. RGB, IN, muidugi siis, ehk siis computer või siis vahet ei ole, ma ei viitsi mõelda. Ja siis on meil power kaabel muidugi. See on meie seina kinnitused võimalik siia panna. Ja siis on meie jalg, aga probleem on selles, et sellel jalga pole. Nii et hetkel seisjab ta mul niisama vastu ühte lauda või vastus seina oli lihtsalt hetkel, sest teisiti ma teda kasutada ei saanud. Aga kuna siia on vaja ühte juhet, mille mõlemad otsad on sellised, siis avastasin, et pean tagasi minema, et otsida õige juhe. Ja just nimelt, mul oli vaja sellist juhet. Ja kuna ma osta ei viitsinud, sest tundus olema mise teha, ja see oli täiesti kasulik mõte ka. Sest nagu näha, siin on küll väike juhtneb pundar ja kõik juhtmed on kokku ühendatud. Kui see juhe töötab sama hästi kui mõni teine juhegi. Nii et üllatus. Aga see on minu selle aasta viimane video, nii et tänan vaatamast kõiki. Tänan kõiki, kes kogu selle aasta mind ära talunud ja vaadanud minu vahepeal veidraid videosid. Kuid mida teda ei näe, sest ma olen need maha võtnud. Nii et tavaris nüüd. Head uut aastat kõigile ja kohtume uuel aastal, kui puhuvad uued tuled ja kui mul on paremad võimalused videote salvestamiseks. Nii et mina olen Kristjan ja näeme järgmisel aastal.